hard D sound occurs before the vowels A, O, U, I, E, and hard consonants. For example, дарить, дать, думать, дышать. The soft D sound occurs before I, Ya, Ye, Yo, You, and soft sign. For example, делать, делить, дядя, дьявол. The hard T sound occurs at the end of a word or before voiceless consonants. For example, сад, подпись. The letter D is silent in complex consonant clusters. For example, праздник, сердце, поздно.